Jah. Tervist. Juhtus niimoodi, et siis paar nädalat tagasi sain ma meili Heitilt, kes ütles, et kuule, meil tuleb selline üritus ja kas sa ei räägiks mõjutustegevusest internetis. Aga et me võiksime seda teha kuidagi huvitavamalt, kui et sa lihtsalt peaksid akadeemilise loengu ja et mul oleks sulle pakkuda üks professionaalne provokaator, showmees, produtsent ja nii edasi, kes teeks mingisuguse provokatsiooni ja vaataks, kuidas, millist reaktsiooni see tekitab ühiskonnas. Mees, keda ta mulle niimoodi kiitis, oli Ken, keda ma tunnen küll juba vähemalt 15 aastat. Aga enne kui ma lähen siis asja juurde, kaks sõna sinna ette. Mul on meeles nii umbes ülikooli loengutest ma õppisin ajalugu, aga millegi pärast me pidime õppima vähemalt ühe semestriagu ka psühholoogiat ja seal oli professor Tuviste, kes rääkis sellest, et eks ole ju üks reklaami tehnikates selline, et öeldakse, et näe, et toas on 10 meest ja 9 on näete, sellised lipsud ees, kuidas sa saad olla siis ilma lipsuta. Ehk et see nii öelda üksi jäämine või eraldi olemine, gruppist välja arvamine, et see on üks asju, mis psühholoogiliselt inimestele kuidagi ei meeldi. Nad ikkagi tahaksid tunda mingisugust gruppi kuuluvust. Just selles mõttes on siis huvitav, kuidas me näeme ühest küljest seda, mis toimub ühiskonnas ning selle peegeldust internetis. Ma räägin eelkõige sellest, kuidas internet moonutab omal moel seda, mis ühiskonnas on vaikivaks enamuseks. See tuleneb sellest, et selline konfliktide sotsioloogias öeldakse, et suvalises konfliktis saab kogu ühiskonda eelkõige äärmuslikumad formid on näiteks sõda, siis reaalselt sõdivad või reaalselt kaklevad seal väga väikesed vähemused. Ja kuni numbriteni ei välja, see tähendaks umbes seda, et kõige tavalisemas madala intensiivsusega sõjalises konfliktis reaalselt sõdimas on umbes 2% elanikkonnast. Kui see läheb üle 2%, siis me räägime ikkagi väga massiivsest sõjast. Ja samal ajal tuletmad on ühe näite, IRA, siis Iiri vabariikliku armee terroritegevuse kõrgpunktil 80 aastate keskpaigal oli neil 300 aktiivset võitlejat. Ja 300 võitlejat suutsid siis selle umbes pooledise miljoniga provintsi päris nagu mugavalt rajalt maha võtta. Nüüd suur küsimus on selle hetkel see, et aga mida siis ülejäänud teevad? Peamiselt tekib neil tihti peale tunne, et see, kes on aktiivsem, kes on proaktiivsem, dünaamilisem, ta suudab jätta mulje, et noh, ilmselt kogu ühiskond on selle dünaamilisema voo taga ja seejärel teised noh, siis nüüd vaikides enam-vähem lepivad sellega, mis just nagu on toimumas. Nüüd see interneti ajast on lisanud sellele huvitava nüansi, millest ma saan aru, et on juba eelnevalt ka natukene räägitud, mis tähendab seda, et ta soodustab polariseerumist või sellesse inimeste jagunemist gruppidesse, kus nad üksteisest suurt enam midagi ei tea. Ja seda enam süveneb nendes gruppides tunne, et see, mida mina mõtlen ja mida mõtlevad minu lähedased sõbrad, et see on ülekantav kogu ühiskonnale ja see teine on täiesti arusaamatu. Noh, ja ilmselgelt peab see tegelikult olema ka vähemuses või siis vastupidi, et see teine on niivõrd suur ja igal juhul ta iseloomustab seda enamiku ühiskonnast. Reaalsus on enamalt jõult küll see, et seda enamust peaaegu ei ole. Ta alati teisel pool on samasugune killustatus nagu see grupp, mille osaline sa ise oled. See on nüüd oluline selle jooks, et mõtelda, kuidas meie mõtlesime oma sellist väikest eksperimenti disainida.
See, mida me tahtsime uurida, on tegelikult inimeste reaktsioonid ja siin kohal ma tulen siis, tahaks nagu ära õiendada sellise üsna levinud valearusaam, et kui teinekord räägitakse sellistest infosõdadest siis, või infokonfliktidest, siis on tekib küsimus, et me võitleme selle nimel, et kelle arvamus jääb peale. Kui minna siis nagu sõjaväelaste või päris professionaalide juurde, siis nende selliste käskudes selline, kelle arvamus jääb peale, ei ole üldse oluline. See ei puutu asjasse. See on see sõjaväeline doktriin, on psühholoogilised operatsioonid, mida üldjuhul viiakse läbi sõjaajal, mille rahuaegne vorm on näiteks valimiskampaania, mis meie ühiskonda tabab perioodiliselt, kus me ju kõik teame, et selle asja sisu on see, et see, mida poliitikul on sisuliselt poliitika kohta ütelda, ei ole nii oluline, kuivõrd nagu reklaamiagentuurid väidavad, et me peame saavutama selle käitumusliku efekti, et inimene hääletab ükskõik, mis motiivil ta seda teeb. Järelikult otsitakse lihtsalt inimeste reaktsiooni. Nüüd siis sõjalises valdkonnas, kui räägitakse psühholoogilisest operatsioonidest, siis see eesmärk on näiteks aegustada otsuse tegemise protsessi, mida saavutatakse näiteks niimoodi, et külvatakse segadust, et inimestel ei oleks olukorrast ühesugust arusaamist, ja see tõttu peab nad hulk aega ennem vaidlema, kui nad aru saavad, et mis on see olukord ja mis on sellises olukorras kasulik teha. Või siis tähtis on lihtsalt lõhestada mingit kogukonda, mis välistab selle kogukonna ühtse tegutsemise, mis tähendab seda, et vastane võib siis nii-öelda nende väiksemate gruppidega paralleelselt ja eraldi tegutseda ja saavutab sellisel juhul otsustavas kohas, et oli jõu ülekaalu. No nii, see on siis see kogu selle asja laiem taust. Mida me soovisime teha, on siis see, et me leppisime siis Kenniga kokku, et me võtame mingisuguse vastuolulise nii-öelda meediatoote, olgu ta siis pilt, mille lisandub veebilehekülge mingisugune aktsioon ja vaatame me, kuidas sellele võiks tekkida reaktsioon. Minu poolt piirang oli see, et... Tänavale ei tulla. Jah, piirang oli see, et meie vägivalda ei taha põhjustada ja tegelikult ka see, et kui meil see toode oli välja mõeldud, siis tundus see ka natukene liiga ohtlik, et ma ühesõnaga, me teadlikult panime endale piirid, et see ei läheks liiga suureks. Aga ma arvan, et ka need järeldused, mis sellest väiksest eksperimendist tulid, olid piisavalt huvitavad, et ka õppida sellest, mis meil välja ei tulnud. Ja minu jaoks oli eesmärk lõppkokkuvõttes ikkagi teada saada, kui vastupanu võimeline on selline interneti kogukond iseenesest sellisele sisulisele provokatsioonile või eksperimendile. Ja nüüd ma annan siis sõna Kennile, kes on selle sisulise poole mastermind. Okei, no põhimõtteliselt ma ütlesin niimoodi, et ma teeksin, et hästi, vaid äkki on huvitav, et ma natuke jäädusin käsikaameraga niisuguse eklektilise pildiga läbi monteerimata, aga proovime. Et mõtled selles, et me lõime nagu saime kokku kontoris ja mõte, et loome nagu erinevad niisugused nagu huvitavad gruppid nagu mõnes mõttes, noh siis, et nagu mõnes mõttes ka äärmuslikud nagu, et suletud ringid nagu et, ja üritame neisse sisse murda. Selleks me alustasime väga lihtsalt. Me lõime piisaval hulgal fake konto siis, nii-öelda väljamõeldud inimesi siis nagu. Ja siis Facebookis. Facebookis siis, ja me võtsime meerega, kas piirasime selle endale ära ka, et laiali läheks, kuna aega ja ressurss on väike, toime see nagu raamides, hoiame seda nagu siis Facebooki raamides oleme see, siis istume ühes siis karbis on ju. Nii, ja alustasime siis, lähme siit edasi, et kus me võtsime alustada. Kus ma pildi saaksin, ei saa pildi üle. Mõnes mõttes natukene, kui me räägime nüüd nagu valekontode loomisest, siis esimeses etapis tundub, et see on väga lihtne. Sa pead tegema endale lihtsalt näiteks Gmailis veebi aadressi ja selle najal siis looma endale selle konto. Kontode puhul ütleme seda, kes on Facebookis natukenegi põhjalikumalt näinud, seal on tohutul hulgal ju valekontosid.
nende kõige lihtsam nende äratundmise viis on see, et te vaatate selle inimese nii hästi ajalugu kui ka seda, mida ta ise on timeline'ile postitanud, kui seal puuduvad tegelikult inimli, ise enese seisukohast lähtuvalt siit inimlikud hüüatused, vaid on hästi palju sheeritud midagi või siis vihjatud lihtsalt mingisugustele kampaaniatele või mängudele, siis saad aru, et seda on võimalik teha natukene ka automatiseeritult. Päris inimesed ikkagi postitavad need oma isiklike emotsioone ja iga taolise postituse väljamõtlemine nõuab enam jõupingutust ja sellega tegelikult, kui seda teha siis nii-öelda psühholoogilise operatsiooni vormis, selleks peaksid ikkagi tegelema inimesed, kes on selle peale natuke rohkem mõelnud. Ütleme, teise pool Peipsijärve on siis teadagi eraldi rühmitused selle jaoks. Aga nüüd? No okei, okay. No alustame sellest, et tegime, siis väga lihtsalt läksime, no, lihtsalt vastuma teed, klassika, igasugune nõtlemis ära, Eesti natsid, nii-öelda kõik need, mis sinna juurde käib, siis nagu need, mis võiks tema profiilis olla, analüüsime neid profiile, mis me ütlis võitsime. Teise poole võtsime siis see Telegrami maailm, maailm on lapik, et nagu huvitama gruppi, kus on erinevad gruppid, on liiguvad aina, ja siis ka vene kogu vene, siis nagu äärmuslased juurde nagu aina. Ja hakkasime... Kõige halvemini läks meil sellega, et me muidugi mõtlesime, et me võiksime teha ka siis Eesti liberaalid, aga seda me ei jõudnud. Me tegelikult räägime, et noh, igal juhul, kui tahetakse saada sellist suurt reaktsiooni, siis võetakse alati äärmused, et noh, see keskpaika ei ole mõtet provotseerida, et nad ei kujunda väga selget seisukohta. Kas pilt on kellegi olemas kuskil ka seal või tuleb mingi pilt? Ah, sinna taga on see pilt. No okei, okay. No siis on põhimõtteliselt võtsin välja, et kuna laua peal oli kirjukaera kommid olid enne, siis me saime sealt kasutaja, kirjuga läbi enne, lasime selle läbi nagu enne ja seda me kõik me teame nagu enne. Sinna juurde tegelikult üks lisa sinna juurde, sellise asja, mis võiks olla, mis on soovitav nagu Telegrami puhul, mis seal maailmpidus võiks olla, mida tuleks jagada nagu, et luua seda nagu tõest efekti nagu enne, siis iga inimene sai küll valida nagu siit. Nii, ma arvan, et see on, sellega on selge. See nimekirja oli selle jaoks oluline, et kui me ühel hetkel oleme oma need nagu variarmee loonud. Ise ei saa aru kannab, kes sa oled. Jah, siis me peaksime nagu mäletama, et ootud, kes oli see, kes oli mingisugune tegelane, mis oli ta password või mis oli tema selle ideoloogiline profiil? Identiteedi kriis. Meil oli 60 vist esialgu plaanis luua, aga reaalselt... Aga me ütleme niimoodi, et kuna meil oli liiga vähe inimesi haaratud, siis me selle 60 ei jõudnud. Aga identiteedi kriis oli üsna kerge tekkima, et kas ma nüüd olen Peeter Tamm või Joosep Kask, aga et kas ma olen nüüd venelane või eestlane või siis... Siin me siis oleme, Ilmar Reilaks, tuleb ka kohe, kohe jõuab. Arutasime, siin tafli peal kuskil nurgas on näha, kui see jõuab sinna maani, olime asja ja siin oleme kirjutatud üles, mis me tahame teha. Okei, ma olen sinna nüüd. Ära, kerime läbi, taruti juba jooksu järgi, see väline kätas juba järgi nagu enne. Siin me oleme, mõtlesime läbi need, hakkasime kontosi looma esimest tapina. Nii, jõudsime sinna maani. Järgmine tap, mis oli hästi oluline, nagu tundus, nagu, et võiks, mis see toode võiks siis olla nagu enne. Et see toode, me kirjutasime tegelikult ka tegime juurde ka väikse juhise, mida me jääme nagu näiteks ka teile, et kõik nagu nii-öelda memovormis juhis on meil, see on nüüd vale asi. See on nüüd toode juba, vabandust. Jõuame kohe sellises kohta, nagu seda on... Nii. Ja nüüd siin olemas. Nii, siit on netis, kus me leiame siit profiilipilte, et tõepäraselt pilte leida. Siit me liikusime... Ot nii. Ah, tarvaks tagasi. Üks moment. Vabandust. Ja leiame tagasi. Nii, okei, okay. On nüüd näha, jah? Liigume alla. See on sama, mida ma seletasin, et kuidas luua libakontosid Facebookis. Jah. Et põhimõtteliselt siin on nagu kõik on nagu olemas selle kohta. Nii. Kõige suurem takistus, mis selle puhul ette meil oli see, et... Vist ei kuule mida. Siia kuuleb.
nüüd kuuleb. Kõige suurem takistus oli see, et tegelikult sa ei saa väga edukalt luua enam kui üks konto. Ehk siis see takistus võttis meil natuke aega, et seda ületada. Aga kui me sellest saime üle, siis me saime hakata neid profiile juba... Et kuidas me sellest üle saime, et me saime rohkem kontosid luua? Kas siin tulid need mobiilkaardid vist juba mängu? IT-poisid tulid mängu. IT-poisid tulid mängu. Targad IT-poisid tulid mängu, kes aitasid meil selle probleemi lahendada. Ja siis meil oli juba tegelikult aega üsna vähe, nii et me korraldasimegi sellise kokkusaamise, kus meil kõigil olid arvutid kaasas ja hakkasime siis väga, väga kiiresti neid konto sisusid täitma. Ja näiteks minu roll oli liituda selliste gruppidega, mis olid konspiratsiooniteooriaga seotud, ehk siis ma olen väga kursis nüüdseks juba mingisuguste kristalli teraapia ringidega, mis jah. Mina olin siis, võtsin siin Eesti Nats erinevad nagu pagulasvastased liikumised ja kõik need suletud gruppid. Üllatavalt kiiresti tegelikult oli, mis mind hämmastas, nagu, et kiiret võeti nagu vastu. Ja mis on nagu üllatav, oli see, et küsiti küll, et kohe, nagu, et kes sa oled, on, et kas ma tunnen sind? See klassikene küsimus. Ütlesin, jah, muidugi sa tunned mind, ma olen see Andruse sõber. On, ja sellega sa siis viirus, et kus kohast? No, sealt kuskil ülikooli ajalt ja kuskilt sealt. Kuskil, no, ja sellega siis asi oli nagu paigas. Ja väga ludinal, et just, et isegi no, Oodini sõdalaste hulka saime nagu rahulikult sisse immuda. Oodini sõdalaste puhul oli siis huvitav see, et mina lõin siis ühe sellise vene äärmuslase profiili ja oma sõbrad leidsin ma niimoodi, et ma panin sünnikohaks Narva, aga siis ma olin tulnud Tallinnasse ja õppinud siin selle Eesti-Ameerika äri, mis kool see nüüd iganes on, selles koolis ja seejärel vaatasin, mis gruppid lähevad minu ideoloogilise profiili alla ja see, kes on seal gruppis. Ja seejärel saatsin kõikidele sõbrakutseid. No üldiselt ma võiks ütelda, et sõbraks võeti umbes 50% ulatuses mõni üksik kirjutus, et kas ma tunnen sind, aga pigem saime ka päris mitu kirja, kus öeldi, et noh, tere kaasmaalane, kus siis vihjati sellele, et ollakse kas ka Tallinnast või siis käinud või sündinud, õppinud Narvas. Ja seejärel kõik mu esialgsed postitused olid põhimõtteliselt vaadatud sama profiiliga inimeste postitusi ja ma nii öelda natukene modifitseerisin nad personaalsemaks, aga postitasin samasugused asjad. Et korra seal võttes Max Revalt, ei, ma mäletan isegi kellelt ühe Stalini ülistava postituse, seejärel midagi Georgi lintide kohta, seejärel siis midagi sellist inimlikumalt vahepealt, et fotod, kuidas Tallinn nägi välja 60. aastatel. Ja tähtis oli ju, ma sain aru, et inimene üldiselt laias laastus, kes ei tee nüüd päris ideoloogilist asja, ta aegalt postitab ka täiesti midagi normaalselt. Ja siis palusin ennast võtta ka Oodini sõdurite nimekirja, kuhu mind võeti ka lahkesti vastu. Sellepärast, et ka seal oli venelasi juba eriti peale seda, kui ma postitasin siis ka oma leheküljele teate, mis ilmus mitte väga Eesti või Balti riikide sõbralikus väljaandes baltia.eu, kus oli teada selle kohta, kuidas MTÜ Eesti vanemad, mis on sellise Kremli taustaga, siis Kristiina Ojulandi sõbrad ja see Oodini sõdurid esitasid kõik ühisavalduse, nõudes Rõivase tagasiastumist, mille peale mina postitasin rõõmuhüüde. Noh, nüüd kui juba eestlased ja venelased koos siis ja siis saavus aeg, et jõuda meie tooteni. Tegelikult lähme enne läbi enne ka. Et üks asja on enne ka, et minul oli tegelane Kaarel Põder. Nii, Kaarel Põdrana. Siis ma ullasin ringi kasan nagu enne sellest ringkondades seal sain ka gruppidesse sisse, kuigi mul oli ka profiilipilt, millel oli nagu punasõduri
mütsiga noormees. Siin pildil on näha ka nagu enne. Et see oli siis see oli minu nagu siis tegelas kui see nagu enne. Ja ka nüüd võtaks heli ka saada, kui saab. Võib-olla äkki kas on veli saame või? Okei, okay, vaata kindlasti grupis, kus kommenteerijad leidsid, et ma loen otsad, et eks ma võin ta nime öelda. See on nüüd Odini sõdalaste grupis nüüd tõenäoliselt. Igatahes, jah. Et Rondo Meerit siis kommenteerib, et... Oota, kes ma ütlen, et nii, vabal. Nii, loen ette siis. Tegemist on kaval profiil, pilt muidugi pandud, punane viisnurk särab otsa ees. Loomulikult iga rahvuslane võtab kohe sellise sõbraks. On nurovad reisk. Smiley face. Ühesõnaga hammustati läbi, et see konto ei ole... Päris õige, aga sellest ei tähenda mitte midagi. Et selle, isegi see läbi hammustati, jätkus nagu need sõpra tuli juurde. Sõbra kutsed saati rohkem välja, et need jätkus tuli juurde nagu jooksvalt ikkagi. Nagu. Et see ei muudab sisult mitte midagi. Aga see antud episood muidugi näitab, et no tegelikult see seltskond, kes neid valekontosid lõid, ega nad väga tõsiselt asjasse ei suhtunud, et see oli ikkagi teatud sellise iroonia maiguga tehtud ja ilmselt see aitas ka meie operatsiooni ebaedule kaasa. Nii, jätkame siis. No nii, kui ilma saab. Selline omamoodi imelik tunne on, et teeme küll eksperimenti, aga mingil hetkel saad aru, et mõned inimesed võivad seda tõsiselt võtta ja siis tekib kõrge vastutustunne, et mis siis, kui ühel hetkel ei suuda seda kontrollida. Mis seis on, aga mis on selle valitseks nagu? Praegu seis on see, et meil on siin päris õige mitu kontot ja tundub, et on valminud ka selline põhiline kontseptsioon sellest tootest, millele me tahame neid reaktsioone saada. Ja seda on meil olemas nüüd vene ja eesti keeles küll täiendus või piirang, sellele praegu on see, et meil on välismaised IP-aadressid sinna põhiasjale kinni pandud, et me ikkagi vaatame seda, mis toimub Eestis, et me esialgu ei lähe maailma üllatama. Nüüd ma soovitan, ma arvan, et nüüd oleks õige aeg tuua välja ka toode. Toote taust on siis selline, et kunagi United Colors of Benetton tegi sellise reklaami seeria, kus nad panid kokku just nagu sobimatuid asju, tekitas sellega väikest moraalsed paanikat või segadus, seal oli suudlevad nunnad ja muu taoline. Ja meie mõtlesime, et keda me suudaksime niimoodi kokku panna, et ta kõikides meie sihtgruppides tekitaks mingisuguse erutuse. Ja me otsustasime kokku panna siis Kei ja Georgi ristimaailma. Ja nüüd ta, palun. Ja. Nii, ole on näha. Ilma, sul on vaja siin parem. Proovime veel. Võtame siit arvutis, mul on see... Kujutatu versioon, jah? Mul on see nüüd täiendus versioon, jah? Ta vist võtta siit. Isenes seda nagu see profiili, see täidet nagu polki nagu väga lihtne oli see kuidagi, ühe plaanil oli see kõik seal see maailm, kuidagi nagu noh, siit võtad, sealt võtad, jagad seda sama asja ja nagu see, et nagu mingi hetk hakkas, siis hakkas endal hakkas nagu jah, nagu mõnes võtta hakkas nagu natuke halb või kuidagi, et elata selles maailmas nagu, et aga õnneks oli see lühikest aega kestis nagu, et see paari tunniga sai see kuidagi sellest nagu Odini või sellest maailmas siis nagu välja astuda nagu enne. Nii ja nüüd ma siis näitan meie toodet. Toote mõte siis oli selles, et mis oli, rajasime eraldi veebilehekülje ja Facebooki konto ja sõnum oli peamiselt selles, et teatavasti fašistlik Saksamaa saatis koondusvaagritesse nii juute, mustasi kui keisid. Seega siis suur võit fašistliku Saksamaa üle tähendab seda, et keisid enam ei saadeta koondusvaagritesse ja seetõttu võib vanaisale tänulik olla selle võidu eest. Ja
ja siis no, iroonia, millest nagu kõik aru saavad, tõikub selles, et Georgi listi kandjad ei ole väga, väga selle keisõbralikud inimesed ja nad ei pruugiks kahe väärtuse kokkupanekud vastu võtta. Huvitav oli aga meie jaoks see, kuidas reageerivad sellele siis Eesti natsid, kes nad just nagu ei poolda kumbagi, ei see georgilisti maailma ega ka geimaailma. Ja nüüd, kui see toode läks minu poolt teele, siis Eesti natside maailmas tajuti seda, kui sellist väga head nalja mõlema arvel. Ehk et nad olid rõõmsad, peamiselt küll rõõmsad selle arvel, et nende geidele tehakse ära. Mis oli nagu tõlgenduslikult üllatav, et nende maailmas, kui ta oli venelaste poolt tooduna just venekeelses versioonis, Spasiba Dieduza Svobodu, et see täiesti natukene nagu levis, aga ta oli piiratud sellega, et meil oli ainult nagu üks kanal puhtalt venelastele suunatud. Mis juhtus huvitav asi, juhtus see, et järgmalt võib paremini teha, aga mingi hetk õhtul avastasime, et hakati nagu kontosi nagu blokkima. Nagu, et selles mõttes nagu tekis nagu blokk peale. Mina ei tea, küll asi on ka see, et täna kuulsin, et on siin asi nagu sert, keegi äkki oskab öelda mulle. Et kes äkki keegi on sertist? Tema uurib seda asja. Tõske käsi. Ei ole. Et blokiti alguses visati nagu hakati nagu Odinastega läks nagu ta läks nagu on ja seal klubist nagu on ja siis hakati blokkima vaikselt nagu on ja et ma olin päris nagu hoogsalt nagu üle saa jõudnud juba liitumise on ja suhtlesin isegi täitsa seal ja soovisin õnne ja jagasin ja küll olid poliitikudes sõpru tekkinud juba hoogsalt nagu on ja siit sealt ja kõik nagu läks nagu läks nagu kuidas öelda lust ja pidu enne nagu oli täitsa nagu on ja võtsin ka klaasi veini kõrval lausa on ja Aga üllatus, hommikuks selline asi, blokk peal, hakka tõestama, mõtlesin, et tunne ära need fotod nagu enne, osadagi telefonis, mõtlesin, et ma lähen tunnud siis kaardi nagu enne, aga mingist hetkest nagu tekis selline asi, mis nagu pole tekkinudki nagu selles mõttes nagu Facebookis, see on lihtne, kui sa aega kontrollitakse siin nagu niimoodi, oli selline asi, et vaata, et saada oma passi foto või passi saada sinna kuskil enne, et tekis täitsa hoogne nagu enne, pluss, näiteks, et see on suurisem, seda asjad teha selle tehevile peal. Ja siis nagu toote üks osa oli siis ja. See, et kuna me ei aru saada, kas ta tekitab reaktsiooni või mitte, siis me lõime veebi lehekülle, mille idee oli selles, et kui sulle see sõnum meeldib, siis anneta raha või kommenteeri, anneta raha selle jaoks, et kei kogukond saaks osta Georgi linte ja neid siis uhkelt kanda. Et vana isa tänada selle võidu eest. Vaatakse hea olnud. On üleval, jah? On üleval, et see, ta saate vaadata, on pead tee. Siis on hästi midagi. Ja huvitaval kombel. Ka keelati ära niimoodi, et mõned kontrollivisti Kalle säid nagu enne, aga keelati ära ka nagu selle, see mõttes nagu sharemine Facebooki poolt nagu enne, läks maha. Ja ei saa liituda sellega community ka, mille oli Facebooki community juures oli nagu enne. Sest eile õhtul veel, kui see meie nii-öelda toode ja Facebooki grupp oli loodud, siis see gruppi päises oli ilusasti see sama meie tootepilt ja oli seal ka mõni postitus, aga seejärel oli süsteemi enese vastupanu võime hakanud tööle, nii et täna hommikuks olid kõik need pildid sealt juba maha vajatud. Ei tea, Sert uurib. Sert juba sellistama. Minu kontodel oli näiteks niimoodi, et palun verifitseeri ennast. Mul oli juba mitu seda sõpraist ütles, andis mulle 4 pilti. Ütle, kes seal pildi peal on, see andis rodu nimesid. Aga kuna ma ei tea ju oma sõpru, siis ma ei teadnud keda, kes see on. Ja siis ma ei suudnudki oma identiteeti tõestada. Mul läks niimoodi, et siis nagu algus oli täitsa oligi niimoodi, et algus ühes kontrolis siis oli see tõesti see, et telefonnumber, see on, mis ma lahendan ära, läksin kohe sinna poodi enne, sain selle kaardikese nagu enne, aga järgmises hetkeks oli niimoodi, et oli kõik läbi nagu, et mingi aja kulludes oli nagu läbi, et algus pildid nagu enne, et tõesti, et saada nagu täiesti nagu blokitud asja oli, et uskumatu nagu, et ei antud mingit võimalustki nagu
See on Facebooki privaatsuspoliitika sätted muidu, mis nõuavadki isiku tuvastamist päris nime poliitika ja ütlevadki, et kui sa ei saada oma passikoopiat, siis meil ongi õigus kõik kasutajad Facebookist kustuta selle pass. Selle eest on ju massid protesti. Aga see seda, et keegi on ju reportinud, öelnud, et me, see asi tunduv meile kahtlane. Selle eelduseks on, et keegi on saatnud teate Facebookini. Mitte Facebook ise ei võta sellest otsust, sest usasta muidu vastutaks kogu sisulest. Et põhimõtteliselt me õppisime seda, et tuleks natuke rahulikult peni hooksalt nagu tulla nagu siis enne nagu. Aga ma kahtlustan, et seal tegelikult tõenäoliselt on ka mingisugused võrguanalüüsi asjad, mis tuvastavad mõningad asju. Võib-olla mingisugused vead selles mõttes, et minuga näiteks on niimoodi, et mina olen siiamaani Peeter kasutaja, Peeter Marvet, Teverma on siiamaani Facebookis kirjas ka robot, mina ei tohi äppe teha ja edasi, et seda tohib küll teha minu alter ego Leemet Kask. Et mul ongi nagu häppid aldamiseks on Leemet Kask, kui keegi kohtab seal mingisugusegi kibuvitsa pildiga, siis seal on mina tegelikult. Ma lihtsalt võib-olla täpsustan nii palju, et kui nagu kasutaja blokeeritakse, siis see eeldab kellegi taotlust. Kui pilt näiteks blokeeritakse, siis see luba enam sheerida, siis see võib olla robot, sellepärast, et nad otsivad paljast üle keha. Okei, okay, meie vastas olid siis kasutajad ja robotid. Täielik rünnak. Aga teeme nüüd sellest asjast mõne kokkuvõtte. Esimene kokkuvõtte on see, et me saame aru, et see on lihtsa koeline nii-öelda inforünnak ei lähe ka väga hästi läbi, sellepärast, et täiesti on olemas esiteks internetis ka kasutajate mingisugune teadlikus, mingisugune osa teadlikus, mis on piisavalt kriitiline, et nii-öelda lahtise käega lööma minejad, et need paljastatakse. Ja see on siis ka sisse kirjutatud vähemalt nagu Facebooki süsteem siis vastusesse. Teisest küljest me nägime seda, et iseenesest, kui asja teeksid professionaalid, noh nii nagu tehakse, ne? Nagu seal tehakse, siis iseenesest saavutada mõjukust selles Facebooki keskkonnas, et see nüüd ei oleks küll mingisugune probleem. Ja selle peale siis ma täna hommikul vestlesin päris ekspertidega, kes ütlesid, et pigem selle iseenda ideoloogilise terviklikkuse alles hoidmiseks tehakse pigem niimoodi, et kõigepealt tuuakse sisse mingisugune sõnum või toode, mis just nagu on vastupidisel seisukohal nii-öelda vastaspoole argument ja siis hakatakse sellega võitlema, et mitte ise ei hakata kohe välisobjektiga võitlema. Aga see oli meil endegi mõte alguses ka. See oli me tegelikult tegevusplaanis ka, et tekitame diskussiooni ja seda me tegime ka tegelikult. Me hoidsime tegelikult nii-öelda surplis, nii-öelda, kes me loodud kontode, me laikisime pilte, see suhtlus käis, et me otsime seda üleval, nagu see näite, kui seda ka ju tegelikult, siis mõtlesin seda. Ja seda me tegelikult otsime üleval, aga vaatamata sellel ikkagi nagu läks meil kevasti. Aga teine pool see siis nagu tõestas suuresti ka seda, et ütleme 20 kontolise sellise gruppiga niimoodi nädalajaga, noh, on tegelikult natukene vähe, et saavutada mingisugust kriitilist massi ja tegeliku mõju. Mis tähendab seda, et kui seda mingit tõelist operatsiooni tehakse, siis on seal ilmselt ikkagi päris palju inimesi haaratud. Ja ma mõtlen selles ka, et mina praegu neti lehekülg nagu oli, nii et kommenteeri nagu enne. Aga sisuliselt, kas ka samas ühitakse sellist asja ära ka, et kui meil nii-öelda fake uudist asetada sinna nagu enne. Mis on klassika nagu enne, kui ma oleks uudise pandud, kas meil oleks sama hullusti läinud siis nagu enne, et ma oleks kontrollimata infoga nagu klassika nagu uudise pandud sinna sisse nagu enne. Ja mis siis oleks juhtunud? Ei, iseenesest uudise, see, et sul on kontrollimat uudis, see on ju väga tavaline. No see ongi, jah. See küsimus, mis on ju tegelikult oluline, me püüame ikkagi eristada seda, et mis on nagu vale informatsioon ja see, mis on selle mõju, et kas ta hakkab lendama või ei hakka. Mm-hmm. Ja ma ütlen, et asi, milles teine kord, nüüd ma oma töös olen näinud, et inimesed satuvad ärevusse, kui nad näevad midagi, mis neile ei meeldi ja tullakse kohe nõudma selle keelamist. Samal ajal, kui enamalt jaolt on tegemist marginaalse nähtusega, millel puudub igasugune tähendus ja pigem sellise keelamisaktsiooniga võimendatakse neid ebameeldivaid sõnumeid. Milles minu hinnang on see, et rohkem külma närvi.
paljud need tegelikult võtame nagu inimkunde läks eksperimendile? See oli nagu laiali jagatud oli enne. Me alustasime, ma pakun välja, meil 2-3 nädalat varem saime kokku, mõtlesin palju läbi. Meil oli see küsimus, et kuidas luua nagu, noh, nii palju hulk kontosid nagu enne. Noh, lootsime nagu, et me saadame nagu suuremat, noh, et massi nagu, aga me jäime ikkagi nagu oma, mõnes mõttes nagu, noh, et väikses ringi ei saa siin nagu enne. Ja ma pakun välja mingi 3-4 tundi. Plus, okei, siin on, tegime pildistamisessiooni, tegime ka juurde, plus tegelikult ma ei tea palju, nagu see lehekülje tegemine läks nagu ajakulu, mis seal oli paar tundi. Et see on põhimõtteliselt, ütleme, 24 tunniga suudab tämetsid teha küll tegelikult on. Aga ei, arvestame nüüd nagu selles seda, et me saime aru, et selleks, et asi vaikselt oma dünaamikas toimiks, siis meil oli need erinevad sessioonid, mis kõik kessid umbes 3-4 tundi. Aga see tähendas seda, et kõigepealt oli selle kampaania disaini välja mõtlemine, siis tegelikult läks täiesti vabalt need umbes 4 tundi, et kontosid luua ja sinna mingisugune elu ka sisse panna. Ja nagu me nägime, me seda tervikuna kõik väga hästi ei teinud ja seejärel läks veel 1-3 tundi, et seejärel püüda lanseerida seda toodet. Teha väiksema hulga kontosid, neid põhjalikumalt üles töötada niimoodi, et ei teki neid selles mõttes selliseid kiiruga tekkinud igasuguseid apse ja sa suudaksid veidike läbi mängides panna seda uudist postitama mitte enam sinu enda konto, vaid siis need teised tähendab selles mõttes sokutada selle asja mingit ringi pidi niimoodi, et tüüpi noh, need samad gruppid, millega liikusid, sealt keegi päris liige postitaks selle, et noh, nagu väike trikk, sellega suudaks, et sa tegelikult noh, nagu tekitada sinna ka ühe kihi vahele, mis on täpselt samuti nagu see, et alustame pooldamisega ja siis pöörame ümber, eks ju. Ei, see on ka täiesti aru saadav, aga siin kohal ma pean nagu ütlema, et sellel ametikohal avalikus sektoris ma pean nagu vastama siin sammu kõrvale ja ütelda, et ma pea kõndisin sellisel hapral joonel, et need õpetused sõnad, mis sa praegu antsid, et need lähevad küll kuhugi mujale. Aitäh. Ma tegin näo, nagu ma ei oleks siin kuulnud. Aitäh. Mul on ka üks mõte, et kas te nagu korra nagu mõtlesite ka, et kui palju see efekt oleks võinud olla tõepoolest nagu teistsugune, kui see materjal oleks olnud vähem, ütleme siis, provokatiivne. Sest olen maus, et kui ma täna hommikul sain selle läbi Skype'i ühe gruppi, sain viite sellele täiesti noh, normaalselt, inimesed, keda ma tunnen, siis ma mõtlesin, et no nii, nüüd on nagu midagi juhtunud, sest et mida ta teeb, ta paneb selle suurde gruppi, kus on, ma ei tea, mitu kasutajat, ma olen mingi 1000 Eesti interneti kogukond, et Veiko Tambani, siis mõtlesin, issan juhul, mis nüüd juhtus. Et mina nagu ei tabanud isegi ära, kohe, et see on nagu see eksperiment, kuigi ma teadsin, et te teete. Et, aga kui nagu, oleks nagu pannud nagu mingisuguse trükimeedia, nagu tüüpilise propaganda reeglitest lähtuva, et sul on trükimeedia, kus on nagu just kui mingi kas mirror site, ma ei tea, Delfist või Postimehest või kas te nagu seda kaalusite, mis te arvate, mis oleks tulemas on? Vaat siin oligi see, mida ma alguses ütlesin, et me tegelikult saime aru, et olles nii-öelda valge poole esindajad, me tegelikult ei tahtnud ka, et see nagu väga hakkaks lendama. Ja see tõttu ütleme niimoodi, et meil ei olnud sellist operatiivset integrityt, et me tahaksime selle asjaga lõpuni minna. Aga tõsi on see, et kui mõeldakse erinevates kampaaniates, siis seda ei saa kunagi ainult ühe toote peal üles ehitada, sul peab neid olema mitu tükki ja sa arvestad, et tee nii-öelda võibolla selle tipu tooteni, et eeldab seda, et sa oled nagu kuu aega sarnast teemat sisse töötanud. Või läbi selle kõrval selle siis käib teise poolt siis nagu. Aga noh, hea sõnum, nagu ma siis ütlesin, on see, et me saime aru, et väga lihtsalt see ka ei käi. Ja see on võibolla hea sõnum praegu selle interneti demokraatiale, et päris hund seda pilliroomajakest ümber ei puhu. Aga no okei, nüüd hakkame mõtlema selles mõttes, et kui me oleks läinud laiemalt läinud, on, okei, me praegu võitsime selle Facebooki nagu enne, kui me oleks tõesti nagu, noh, ka uudise kuskil, isand sisse kuskil, et kas ta oleks, kui oleks nagu... Ei, no, selles suhtes ma usun, et nüüd on see küsimus on see, mis jääb igaühe fantaasiale, et,
et kui sellist asja teha põhjalikult, korralikult ja pikema aja vältel, et kui te võite ise ette kujutada igaüks vastavalt oma kompetentsile ja fantaasiale, kui kaugele selline asja oleks võinud minna. Meie jaoks oli lihtsalt üks märk sellest, et püüdsime amatöörvahenditega imiteerida seda, mida professionaalid teevad suurte vahenditega. Teevad suurte vahenditega. Nii, kas on veel mingeid küsimusi, tähelepanekuid? Jah. Ma ise vaatasin seda nagu kõrvalt, ma saan, et kuulsin sest juba eile õhtul tegelikult. Aga väiksed vahemärkused, Google on alustamiseks on väga vale. Kohalikud operaatorid on palju targemad. Neil on olemas selline asi nagu aliased. Ühe konto alt sa saad teha endale rahulikult sadakond aliest, nendega teha sadakond Facebooki accounti, sul on Vertification e-maile tarvis, need tuleb rahulikult sul ühte mailboxi, ei pea mitte midagi lollusi tegema. Aga mis puudutab seda materjali jagamist, väga tähtis on inimeste jaoks see algne allikas. Selles suhtes, et kui te oleksite lähenenud väikse loophole'iga, ehk siis kui te oleksite filtriks pannud sinna nilhisti ja nilhistist näiteks kirjutanud sinna mingisugus artikli, et see on väga tobe asi ja need sadakond kasutajad oleksid jaganud seda nilhisti artiklit see Facebookis, oleks see reach olnud tohutud kordades suurem ja seda sekunditega. Et jagada lihtsalt seda sõnumit ja meili, see on lihtsalt liiga näbilähtav. Aga tekitades selle ühe kaitse nagu lüli sinna vahele, see asi hakkab levima kohutava kiirusega. Ma olen täiesti nõus, see isenast on see ka selles suhtes klassikaline asi, et kõige kuulsam nendest infoopsidest, mida on läbi konspiratsiooniteoore tehtud, see, et AIDS leiutati CIA laborites, see ju lanseeriti ka niimoodi, et kõigepealt pandi see enam-vähem kontrollitud ühte väikesesse India ajalehte ja seejärel hakati sellele ajalehele viitama senikaua, kuni keegi ei suutnud seda allikviidet enam üles leida. Mis Ameerika operatsioon oli ka see huvitav, see keemia tehase plahvatuse, see oli huvitav nagu naljakas. Tähendab, ta oleks ka päris kiire nagu. Jah, et see... Kas see oli nüüd... Ma ei mäleta, kas see oli möödunud või ülemöödunud aastal. Prooviti ka puhtalt sellist uudist, kus räägiti Ameerikas plahvatanud keemiatehasest ja loodi siis vähetähtsatest meedia väljaannetesse uudis ja seejärel vaadati, kuidas seda väga kiiresti sisuliselt see online uudiste masin töötab ju niimoodi, et keegi ei taha uudisest maha jääda ja veel enne, kui suudeti avalikuks tulla sellega, et tegelikult seda keemiatehase plahvatust ei ole toimunud, oli ta enam-vähem kõikidesse peamistesse Ameerika online uudiste infokanalitesse jõudnud. Ja siis oli loomulikult jälle kõigi väga piinlik, et nad ei olnud sellist allikakriitikat teinud. No nii, kas keegi tahab veel oma kogemusi jagada, kuidas neil on õnnestunud paremat mõjutustegevust teha? Tähendab, kui küsida, et mis oleks selle asja eesmärk olnud, siis selle asja eesmärk on klassikaliselt, võiks siis öelda, et nagu lõhestamine. Et see pilt provokatsioonina ei oma mingisugust ühendavad sõnumid, sest on terve rida taotlusi, kus üritatakse inimesi ühe mütsi alla saada või ühe lipu alla tuua. Noh, ütleme näiteks peamised pagulasvastased operatsioonid, mida Facebookis läbi viiakse, need eeldavad siiski ühise vaenlase vastu astumist ja seetõttu siis jõudude ühendamist. Nüüd siis meie asi jälle teispidi oli see nii-öelda lõhestava mõttega. Sest lõhestamine on alati tegelikult lihtsam. Et ütleme, kui sa mõtled erinevate asjade peale, mida sa saad teha, siis on kaks asja, mis lähevad väga lihtsalt. Esimene asja on lõhestada, kus sa külvad kahtlust mingisugusse kindlasti teadaolevasse maailma nägemisse või narratiivi või perspektiivi. Ja teine asi on peamiselt rassi või rahvuse põhise vaenlase vastu ühise lipu alla toomine.
ja see on läbi ajaloo kahjuks liigagi hästi õnnestunud mitugi korda. Mis selle eksperimendi juures, nagu meil nüüd hästi läks, on see, et nüüd me ei pea vist ise need kontosi kustutama hakkama. Jah. No, minu konto jäi püsti, sest no, mina pean ta ära kustutama. Mis su nimi on seal? ma ei hakkanud seda ka reklaami. Okei. Mul on üks küsimus, mis võib-olla osaliselt haakub nagu teie tegevusega. Ehk et meie siin aegalt saame kokku lugeda, et mitu raketti on umbes suunatud ühe või teise lähene riigi vastu kuskilt. Et me nüüd täpselt nagu teame seda. Aga ma ise panen näiteks Twitterist tähele, et regulaarselt tuleb mulle sinna mingid väga imelike jälgijaid. No, osad on kohe päris vene nimega ja neil ei ole endal mingid followere või on siis mingi 10 tükki või noh, väga kahtlane. Väga näeb teie tegevuse moodi välja. Ja siis ma sattusin rääkima ühe tuttavaga, kes ütles, et tema alati raporteerib need inimesed. Ehk et tema arvab, et need on, kuidas ma ütlen, uinutatud sõdurid selleks puhuks, kui on vaja, et kui Eestiga tekib mingi jama, kui on vaja Eesti Twitteri kontosid maha võtta. Ehk et näiteks me ei saaks maailmal hakata ütlema, et meil on jama. Ehk et siis tulevad näiteks mingisugune 50 tüüpi ja raporteerivad, et mina olen kahtlane ja Twitter paneb mind kinni. Et kas see on Eestis, ma ei tea, oskad silmal kinnitada mingit ülevaadet kellelgi sellisest tegevusest ja et noh, mida mina väike inimene peaks nagu tegema, et kas ma peaks kuidagi tegelema nendega või kas ma peaks mõtlema, et kas see tõesti mind viitsib üldse mingisugune vene troll jälgima hakata? Ei, nad jälgivad küll, seal on umbes 3 aspekti sellel. Esimene nendest muidugi on see, et Twitter on Eestis üsna vähemõjukas meedium. Et kui vaadata, et kus kohas oma tegevust suunata, siis Eestis on see eestlaste poole suunatud Facebook. Venelased on jagunanud enam-vähem võrdselt Facebooki, Kontakti ja Anna Klasniki vahel ja siis mail.ru on seal nagu järgneme meedium. Siis teine asi on õige, on tõepoolest see, et luuakse neid varikontosid nii-öelda magavateks kontodeks. Seda sama taktikat kasutab näiteks siis ka islamiriik oma tegevuses või Daesh ja seal on, nende taktika on see, et igal sellel Twitteri operaatoril on korraga 3 või 4 aktiivsed Twitteri kontod, aga iga aktiivse Twitteri konto juurde on alati püütakse hoida vähemalt 2 magavat kontot. Teades, et vastaspool võtab neid aktiivsid kontosid üsna palju maha, sellega päris tegeletakse, aga ei suudeta seda järgi ajada, sellepärast, et kontode tekitamine on ka nii palju lihtsaks saanud, et nii-öelda selline varukontode hulk on hämmastavalt suur. Ja viimane asi, miks sinuga sõbraks saadakse, see on 2 põhjust. Üks on see, et oleks aru saadud, et ilmselt sa oled mõjukas. Et niipea, kui sa ületad teatud jälgijate või enda muidu klikkide hulga, satud sa sinna radarile, mis tähendab seda, et ilmselt siis nagu sinuga suheldes on võimalik kasutada ära seda auditooriumi, mis ka sinul juba on. Ja teispidi jälle, näiteks islamiriigi värbamine käib ka läbi 2 erineva taktika. Üks nendest on see, et kui vaadatakse, et sa külastad näiteks nende propagandalehti, siis siin pannakse tähele ja püütakse saada sotsiaalmeedias sinuga sõbraks. Ja seejärel jälgitakse veel mõnda aega, mida sa teed. On siis need ise radikaliseeruvad vennad, kes ainult loevad materjale ja siis ühel hetkel arvavad, et nad on nüüd küpsed mingisuguseks tegevuseks ja hakkavad ise otsima kontakte. Nendega läheb ühtemoodi. Kui aga sa oled mõnda aega nendel islami propaganda lehtidel käinud, siis võib ühte kui märgata, kuidas mõni vahepeal sulle sõbraks saanud Twitteri või Facebooki sõber järsku ütleb, et kuule, et aga mis sa sealt teitsid või üritab sinuga lihtsalt hakata juttu rääkima. Ja esimene aste ei ole loomulikult see, et pakutakse kohe, et tule ISISe ridadesse võitlema, vaid saadakse sõbraks, sellepärast, et radikaliseerimise esimene aste on puhtalt sõpruse või kuuluvustunde pakkumine, sest enamalt jaolt need, kes on radikaliseerinud, on mingil moel avaldanud sellist
sotsiaalse isolatsiooni tunnusmärke, et ma, seda võib, seda ju räägitakse ka Facebooki puhul väga palju, et need, kes väga palju postitavad, need on üks kahest, kas nad on nagu haiguslikud ekstravertsed või tegelikult on nad inimestena üksikud.